Malawi Today. Moni amaindi abambo anyamata ndi asikana lero ndabwera ndi nkhani zikuluzikulu komanso zoopsa. Audio iyi muyigawe ikafike kwina kulikonse kumene kwathera dziko. Ine Mulakatuli mwene Mbumba Dickson Kasongo kuno ku Kasungu kuchamama TA Wimbe chigawo chapakati. Mukandifuna mundipeza mundifunse zambiri. Nkhani imene ndifuna ndipereke lero ndi nkhani zikuluzikulu. Nkhani yoyamba ndi nkhani yokhuza kukwera kwa mafuta. Ndifuna ndilongosole bwinobwino nkhani yokhuza kukwera kwa mafuta. Nkhani yachiwiri ndifuna ndilongosole nkhani yokhuza imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Chifukwa maumboni apezeka mmene zinakhalira. Anthu abwera kuzapereka umboni. Muzo kuti ife anthu amene timamenyera ufulu, anthu amatisakasaka. Ife sitisakasakatu anthu. Anthu ndi amene amatisakasaka ndikutiuza china chilichonse. Ndifake timakhala ngati oyambirira kudziwa. Chifukwa kuti ife timakhala osadziwa kanthu mmene inunso mulili. Koma ifoti anthu amadziwa kuti ife timayankhulapo. Ndi anthu amabweretsa information imene kuiziwayo. Ndifake timapereka zinthu, anthu kumadabwa kuti kodi iye akuoneka ngati odziwa zinthu zonse chifukwa chani. Chifukwa anthu ndi amene amatisakasaka kuti tidziwise dziko. Mwina nomwamvetseseti. Ine Mulakatuli mwene Mbumba Dickson Kasongo from Kasungu chamama TA Wimbe chigawo chapakati. Ndiyambe nkhani ya fuelo. Fuelo wakwera pang'ono. Nkhani imene yachitisa kuti fuelo akwere ndifuna ndifotokoze komanso mumvetsese kuti kodi nchifukwa chani. Bungwe la NOCMA lakhala lisakupanga phindu lina lililonse. Choncho akafuna mafuta nthawi ya ulamuliro wawo chifukwa wachakwera amachita kukangongola. Sakupanga phindu ndi amakangongola. Mukumbukira kuti nthawi ya MCP amakatenga mafuta kuti awawa atha 2 days, awawa ndi asiku limodzi. Amakatenga mafuta a 24 hours, amakatenga mafuta a 48 hours. Zimene zimapangisana kuti ulamuliro wonse wachakwera mmakhala mziko mopanda mafuta. Chifukwa bungwelo silimapanga phindu lina lililonse. 2. Mafuta amakhala kuti ndi okongola. Vuto lonse lalikulu limene linavuta mu ulamuliro wa chifukwa uja wachakwera ndonena kuti chifukwa chosadziwa sinanga kusadziwa skuli imene ali nayo mutu mwawo ndi owerenga baibulo ndi kumamasulira Akorinto, Genesis, chivumbuluso ndi zimene anapanga iwo ku skulu. Osati za economy sakuziziwa. Mboma lawo munali mabulutu okhokhosa ziwa kuti kodi economy chuma timachiyendesa bwanji. Nde sizikanatheka kuti chuma chiyende bwino. Ndifaka analemba ntchito anthu ambiri. Ena kuti ende bwino amachepesa umphawi pamene upa mafunika kuti alembe anthu ntchito tizidya mofanana. No. Munthu ukamalemba anthu ntchito umalemba mmene umapezera. Terekeze niwe pamwezi mapeza 100,000. So mungalembe ntchito anthu 10 ndi wauza kuti muziyapasa ma 50,000. Ndalama muzitenga kuti ndiye kuti muzikatenga ngongoli katapira. Nanga kumene muzikabweza sosi yake ukabwezera ndalama muzichoka nayo kuti ndiye kuti muzazipa chifukwa kuti muzasowa ndalama yolipira. Mapera yake muzazipa kuthawa ngongoli. Pamalamulo a dziko zimayenera kuti mwina 40% ya chuma chimene timachipanga kuchokera potolera m'misonkho tizilipira ma civil servant. Ma civil servant anthu ogwira ntchito ngati apolisi, mazephunzisi, madokotala ogwira ntchito mboma. Ndiye mmalo mokuti tizitenga 40% kuwalipira, ife pa chuma chimene timapeza nziko muno potolera misonkho timalipira 90% imangopita ku ma civil servant. Okay, ngati 90 kwacha talipira kugwira ntchito mboma ndiye tasandi 10 kwacha. Ndiye muganiza kuti mafuta mankhwala mzipatala tikagula ncha? Nanga mafuta agalimoto tikagula ncha? Nanga maskulu ngati makope chanchani opeza zimakhala za boma zimagula. Nanga ma maintenance nanga ma ambulance tikagula ndicha? Kusweza kuti achakwera anatenga dziko asakuzowa mayendesedwe yake. That's why muzipatala mankhwala munalibe. Mafuta timakhala tilibe. Nziko njala. Chifukwa ndalama yokuti tingapangire ma service amene tinalibe. Ndalama imene timapanga ngati dziko imangokhala yolipira anthu ogwira ntchito mboma. Chifukwa kugwira ntchito mbomawo anali ochuluka kuposa mmene timapezera. Ndizofunika kuti anthu olembedwa ntchito akhale ambiri. Koma simungalembe ntchito anthu kuposa mmene niyo mumapezera. Ife tikatenga pa economy yathu imene timapezera pa ndalama zimene timapeza
tinenera kuti ndi mulingoni kuti tikuyenera kukhala ndi antchito okwanira mwakuti tizikwanisa kuwalipira ndi kukhalanso ndalama zopanga zitukuko. Ndifake mutha kuona mulamulo wa chifwamba chakwera misewu ya mulilongo ndi aid yochokera ku China kungotithandiza ife ngati misonkho ngati dziko sitinaperekepo kanthu. Mutha kuona bridge ya Lilongwe ndi aid yochokera ku Japan ife ngati dziko sitinaperekepo kanthu. Kusonyeza kuti kupanda mabungwe ndi mayiko amene otipasa zimene zijazi mutire muyachakwera simukanapangika china chilichonse. Ndi kutira muyonse timangokwanisa kupeza ndalama kuwalipira kugwira ntchito mboma. Ndi ubulutu umene unali ndi achakwera. Ndi awawa muli akuluakulu oziwa kayendesedwe kachuma. Aonana kuti tikonze bwanji vutoli. Panalibe njira ina. Panafunika mafuta aja akwere pang'ono kuti tikwanise kubweza ngoti agulu kunyinda aja anasiya ngoli yokwana 1.2 trillion imene jayofuna tibweze kodi ndalama yake tikachoka nayo kuti. Nde pokonza chinthu china timenera kuononga chinthu china. Ngati ukufuna usoke malaya timatenga scissors ndi kumadula nsalu yabwinobwino ija yokongola ija kuiduladula mapisi kuti tisoke malaya. Nde timaononga pokonza chinthu china. Kapena timaononga ndalama popeza ndalama. Maonatu ndiye kuti zimene zizitheke zinenera kuti mafuta aja akwere pang'ono kuti bungwe la NOCMA lizikwanisa kupeza kaphindu. Kaphindu kaja azikwanisa mpaka oda mafuta ena ndati mafuta tizikhala nawo m'dziko muno. Maonatu penepo chifukwa antchito mboma ndi ambiri, boma linena lime kaye kulemba anthu ntchito kuti lizitolere. Ndifakana imakaye kuti malire mpaka mwezi wa Januwari chaka chinochi. Ndiye pano pa boma layamba kupanga likava zinthu zambiri chifukwa zinthu zambiri zikusika chakudya chili posepose. Ena ozungulira mita unena kuti anji ulimi wachakwera nanga chipita muthalika chilowere nitakolola. Ayiwala kale kuti pita muthalika wagula 200 metric tons 200,000 metric tons ya chimanga kuchoka ku Zambia. Ndimene chamangisa kuti tipange cover tikhale ndi chakudya m'dziko muno. So ulamuliro uwu akufuna akonze zinthu. Muona pameneno fuel angokweza pang'ono ndoti fuel azipezeka 1 2 ngongoli imene tinayo tibweza tizilipira ma civil servant tikhani ndalama kuti tizikwanisa kupanga zitukuko ngati dziko. Ndikhulupirira nkhani imene yoyo ndakuyankhani ndipo mwamvesesa. So tipite pa nkhani number 2. Nkhani number 2 ni nkhani yokhuza imfa ya Chilima. Pabwera akuluakulu olemekezeka atifotokozera anthu anapalamula mlandu wa boma komano anthu azipereka kuti ngakhale tinapalamula tizipereke ndi kukula kwa nkhani naso mmene ilili. Nthawi imene imfa ya Chilima mmene imachitika panali akuluakulu ena amene amachita zinthu zosayenera mu Chikangawa forest. Ena amapha nyama mopanda chilolezo, ena amakadula mitengo mophwanya malamulo. So ndi chifukwa chake Bishop Nsusa ananena kuti zimene zimachitika ziya osalephera. Ena anali akujambula, ena anali ndi makamera zizaziwika. Nkhani ija pano payabwera yonse poyera. Chabwino nkhani ikuyenda chonchi. Olemekezeka Hon Richard Chimwendo Banda ananena kuti ndege inazaza ndifake inalephera kukwera. Ndi anthu amafufusa kuti ndege ya 9 ndege yokwera 19 munakwera 9 izaza bwanji peza munasala masiti anthu 10. Komano Richard Chimwendo Banda uja samanama amanena dizona ndege ija inazaza achimwendo sakanakwera. Kaya ndiyonena kuti anthu ena asilikali ena anakwera ngati anthu achipani kuti akupita nawo kumaliro, anavala masuti. Ena anali ngati asilikali anakwera ndege ija anthu ena okwana 10 kupatula pa anthu 9 aja. Ndiyo anthu onse anali 19 amene anakwera ndege ija paja. Ndi ndege inazaza chimwendo sakanakwera. Komanso ndi mission imene inalira chimwendo samenera kukwera. Ndikukuwuzani kuti ndinokha kuti muziwe zona zenizeni za ngozi ija. Apano zaziwika pamene boma la sintha anthu anayamba kubweretsa maumboni. Ndipo ine namba langa ili open akuluakulu ndipezeni ngisonga limwe ndi information ina. Ndi akuti atakwera ndege ija anthu aja ndege ija inauluka. Ndege ija ili mmwamba ikuyenda. Anthu aja anayilanda ndege ija mmalire.
ndikhulupirira ndege itachitika, ngozi itachitika, munamva anthu ena anazaperekera umboni kunena kuti ndege inazasika musi ngati kutera chati chakunthungwa kati chakuti kenako inazakukweraso mmalere kupita m'mitambo. Kodi chine nthawi imeneyi ndimene amalanda ndege foti amalanda na chiwongolero ndege cha imapeza na kuti imaoneka kuti imasika atakwanisano kuyilanda ndege ija ndi amene ndege ija yaso inakwera mmwamba. Ndi akuti zimene zinachitika nzona kuti asilikali onse anayamba kupha asilikali amene analimo. Fa asilikali tu anali owerengeka, asilikali amene mjaka analimo 4 lokha, umaona eti nde anayamba kupha asilikali. Mutha kuona kuti asilikali 10 ndi asilikali 4 sizingamachani mmene muja munali chinkhondo. Nde anapha asilikali aja amene amagadira chilima, chifukwa asilikali amene amagadira chilima sanalole, fa analumbira kuti azafera kuteteza mtsogoleri wawo. Nde iwo anaferadi kuteteza mtsogoleri wawo. Nde mutha kuona kuti anakhapa miyendo, amachita kukhapa kaka kuchita kukhapidwa, nsapato kuvulidwa, mukuona zeze zovulidwa nsapato. Ndi anthu aja anaphedwa ndege ija ili mmalere, kuphatikizapo olemekezeka achilima anaphedwa, anthu aja ndege ija ili mmalere. Atapha ipha anthu onse, ndege ija anazayisisa, kuyisisa ndithu mission yawo yonse itakhala kuti yatha, ndege ija anazayisisa. Nde iwo aja anazadumphamo, anthu amene apanga zawo chifwamba aja anazadumphamo ndi maparachute. Komano distance yake inali yayifupi yona kuti munthu akhozotani akhoza kudumpha munthu wabwinobwino popanda vuto. Koma asanadumphe amatupi aja anaponyera kunja. Ndifake mutha kuona Mai Shamil Muluzi thupira linakapezeka kwina, ena chilima anakapezekanso thupira kwina, amangoponya kugwira kusolola kuponya, kugwira kusolola kuponya, ni mmene zimakhalira. Ikanakhala kuti ngozi ija yagwa onse ali momo, ndiye kuti zikanapeza ndege ija yagwera yaphinjaphinja, basi akanapeza kuti ali momo zimakhala choncho, ngozi zonse zikachitika. Akanapeza kuti munthu ali pampando pake koma wafera pompo, zinthu mwina zampana pompo ndikuzankanula, koma anthu onse aja anapezeka kunja kwa ndege. Thupi ukapezeka kunja amachita kuponyedwa, kusolola kuponya. Sinanga munthu wapanga zinthu sumaganiziranso kuti mawa chizachitike ndi chani. Ndi chifukwa yake mupeza kunena kuti amadokotala aja atayeza thupi, matupi aja afanso anapita pompaja madokotala a private aja ananena kuti anthu asitina apeze ndi magazi, anthu asitina apeze ndi munthu akamamwalira iti amazikozera, amaziyipisira, chifukwa moyo ukamachoka zimakhala choncho, umapweteka. Ndi anthu aja zonse zija sanazipeze, ifo yena kuti amenera azipeze pamalo pamene waferapo. Chifukwa yena anthu aja sanafere pamene paja, anangoponyapo matupi aja anangowaponya. Ndi atayeza kuti yayi pamene pafera munthu papeza pakhalika nkozo, komanso anthu anene akhala ndi magazi. Zimene sizinapeze ifo kuti anthu aja anapha nthawi ina yake patatha ma hours pamene amakaponya pamene paja. Zizindikiro zimene madokotala amenera kuzipeza sanazipeze. Ndifake ngozi itachitika munamvanso anamiwa kunena kuti president wina anakafotokoza na kuti pachitika ngozi yakuti mmazi maiko mmakhala mmasigino yanchani zimaziwiwa chakuchizukhamwa kuti dziko la Zambia linazaziwanso mwachangu. Ndiye president wa ku Zambia Hakainde Hichilema anafotokozera Chakwera kuti ainotu mziko mwanu dala kutira kuti pachitika zakuti, koma anasankha kukhala ngati sakuzowa kanthu. Komanso zinthu zija zikuchitika patamba kuchitika zodabwisa, msilikali uja anazayankhula ndi msilikali wina wakuzomba uja amayendesa ndege uja kuti pakuchitika zakuti pamene ngozi ija imachitika. Msilikali amene ujaso alipo, information imene jaso ilipo, mwanimva. Ndiye panalinso anthu amene anali mtchire muja, ena makaba mitengo, ena makaba nyama za mtchire, anthu amene ajaso anaona. Ndetu maumboni akukhala ukuma umboni, ku Zambia maumboni, kuzomba barracks maumboni. Nde ngozi itachitika patapezeka kuona kuti analesa wina aliyense kuti apiteko. Munthu anthu amene kuti feta una ndege koma musapite. Apolisi anapasidoda kuti kusapitidwe munthu, olo apolisi asapiteko, olo asilikali asapite. Kumene amasaka ndege zija, amasaka m'misewu.
Achakwera kumene amaganiza kuti sinanga anthu aja ndi chapangidwa chipongwe koma mwina moyo ulipobe ndi anthu akhoza zolula koma afe ndithu ndipo jonayo kuzizira mwezi wa June ngati sanafe ndi kukhapidwa koma anthu aja afe ndi kuzizira ndi kuvulala akhale usiku wonse pamene pachapa kuti aphike kuti awumiratu ndithu. Ndi asilikali kusaka anapasidwa oda kuti azingwenda m'misewu khanga kuti ndege imayenda pa msewu ndi truck kapena ndi galimoto ndi amangosaka m'misewu atolankhaniso ananena kuti kusaka kuti ife tikusaka koma anthu asilikali angwenda m'misewu kenako anapasidwa suspend kuti asiye kufufuza president kupereka suspend kwa vice president wake kodi akanakhala mwana wake zikanachitika. Nkhani yonseyi ikuoneseratu nena kuti Achakwera anapha Chilima chifukwa cha 5 years agreement. Anthu aja anagwirizana kuti bora tichose DPP zilibe ntchito ife tizakhala 5 years kenako ifenso zizakuthandizani 5 years ndipo anasainira ndi Ralph Kasambala komanso panali Frank Kayuni amene zinali mboni zikuluzikulu pa nkhani imene zijazi anali ndi amasunga mafomu amene ajawa. Ndi Ralph Kasambala sanali munthu wamba anakhala patoni jeno ndi lawyer wamphamvu ndeno Achakwera amaopa kuti Ralph Kasambala mulandu wake unonse amawina ndi mboni anakakhazi mboni khala Ralph Kasambala ndi anayamba kumupha Ralph uja ndi kutenga madragi ukamusira kulumu khanga to ningo ndifaka anthu akupempha kafufu kuti ambire pa Ralph Kasambala fa Ralph Kasambala anachita kuphedwa. Mapepa ena omboni anakausiya kwa Frank Kayuni amene amakhala ku Blantyre amene anaweza wa Chilima anaphedwaso mulamulo wa Chilima mulamulo wa Achakwera akuti anazombera koma anachita kumuombera asilikali chifukwa panalibe njira ina soti akanamuphera sakanamukweza ndegeso. Ndi MCP sichipani koma ndikaguluka uchifwamba zigawenga zokupha anthu ma information so ndi inawa ndi kuti anthu achifundwa kubwera kundifotokozera mulakati mwini mumba Dickson Kasongo kali ndi ine ndinayamba kumenya nkhondo yochosa MCP chifukwa cha anthu amene ankatifotokozera foti amazowa kuti ndimalimba mtima ndikuyankhula ndipo ine nkhondo imene inayamba 2021 kumenya nkhondo yokuti pade ndapangidwa ziwembu mukuziwa mavideo mwinawo ni mavulazidwa koma ineyo sinatope chifukwa ndimaziwa kuti Malawi ndi dziko langa ngati zifamba zitazisiya ataziphedwa ndi ana athu chifukwa ana athu kusogoloko nawo sazafuna mwina kukhala ma MP mwina azafuna kukhala nduna mwina azafuna so president ndio president MCP kaona kuti munthu uyu afuna mpando amaufuna adanewo pandala amagwisa ntchito kupha ndi kumanga ndifake time janamanga wina aliyese wosusa koma iwo alero akamangidwa akunena kuti akumangidwa chifukwa cha ndali komanso chodabwisa nchona kuti anthu aja amangidwa daily achina Boni Kalindo achina Norman Chisali achina anthu asamangidwa daily kuti konko kumangidwa kuti sinamve jaji akugamula kuti munthu asazamangidweso komanso sinamve oloziko lakunja kuti kwatuka chigamulo kuti wakuti asazamangidweso ndifukwa chani anyamatazi kwanje amene amakhapa anthu kugwiririra azimayi anthu kupita ku Central Hospital ukachita domboni kuti azimayi agwiriridwa azimayi atchedwa misana anthu amene ajawa kuti atapita ku parliament kukaphwisa ndi kucheka mataya la galimoto parliament malotetezeka kuti munthu ukapezeka kupangapo chiwembu ola asilikali kuombera somakhala mlandu fani malotetezeka ngati ku nyumba ya chifumu ukaombera munthu umene so mlandu ndi shoot to kill koma anthu amene ajawa jaji ugamulona kuti azikwanjaja kuti atuluke komanso asazamangidweso. Majajiwa especially Kinyeta Nyirenda ali pa mission imene akufuna anapanga ndi MCP kuti alande boma mu 2020 ndipo anthu ajana pasana ndalama panonso ali pa mission ina kuti 2030 akufunanso kuti boma likazawina zanu sinawine mwa chilungamo palibe chisankho chimene chachitike osapezeka polirapo oluza amalira nthawi zonse. Ndiye muone na kuti MCP yaluza ili mboma obviously singazawinenso olopata vuta patatani singazawine chifukwa anthu poiyesa amayesa na kuti chifukwa cha Chilima anthu chipani jana chivutira chifukwa cha Chilima. Ndiyeno panopa challenge imene inayo ndi majaji ngati ma MP sasintha malamulo malamulo achaona kuti jaji azikhala zaka 75 asanapange retire anapanga dala amafuna kuti term iyi majaji akebe akhala omwewo chifukwa majaji ambiri amapanga retire ndi amafuna akhala omwewo kuti azayikirebe kumbuyo ndi mission MCP anapanga anatenga majaji awo kwasiya ku high court milandu ina iliyonse anthu ataona Thabo Chakaka Nyirenda ndi amene amazowa milandu osati amazowa milandu majaji nawo ni minthu ndi anthu amakhala ndi mbali yawo so
majaji ajafoti amasapota Malawi Congress Party nde amayesesa na kuti MCP iziwinako milandu. Chabwino nanga malamulo ake omwewo bwanji nthawi ya DPP nthawi imene anthu a DPP anali ku opposition bwanji malamulo ake ngati anali omwewo bwanji a DPP sanapasidwe chigamulo chona kuti anaomana chisale asazamangidwenso, aboni kalindo asazamangidwenso. Nanga boni kalindo amangomenyeratu ufulu sanabe ndalama iliyonse sanavulaze munthu sanampase kuti asazamangidwenso fwa chani, koma nyamata azikuwanje kuti amakhapa ndithu anagwiririra umbona uchipatatu anthu anagwiririra kunena kuti amene asazamangidwenso. Majaji wanawo ndi anthu amakhala ni mbali akuteteza chipani chawo cha Malawi Congress Party. Ine Mulakatuli mwini Mumba Dickson Kasongo sindizasiya bora ndizalowe mmanda ndithu anthu azandikwirire koma ndizayankhula chilungamo ndizema pachoonadi chifazi kuti pweteka ndi dziko lathu, dziko la Malawi sitizapeza so dziko la lina kuno kasungu wathu ndiye mweyi sitizapeza so kasungu wina chamama wathu ndiye mweyi ndifake ife anthu achigawo chapakati tinachosa boma lawo chifwamba ndikuwika DPP kuti ikoze zinthu komabe ukoza zinthu kukuvuta ifanira kuti ku judiciary ku court kuli zibwana choncho ma MP konzani zinthu CDF mutalandidwa munathamangira kukonza zinthu pano pa mulandu wa Chilima usayambe ngati ku judiciary kusana konzedwe. Mulandu wa Chilima ukamayamba ndoti parliament ikhale yakambirana kuti judiciary apangana nayo bwanji. Jaji zigamulo zimene akupereka mwina parliament ike malamulo kuti parliament izunikira kuti zigamulo zindizoona mogwizana malamulo. Ngati jaji akupanga zokomera chipani china chake jaji ameneyo achosedwe ntchito kapena asisidwe udindo apitisidwe kukhotera ling'ono ku first grade magistrate. Nde zimene parliament ikapange malamulo amenewo ndeke na mulandu wa Chilima uyambike. Koma ngati zimene malamulo sakozera mulandu wa Chilima usambike fa anthu apasana kale deal ndi contract kuti tikutetezani. Mona Chakwera anapereka chileso kuti kusakafufuzidwe kunyumba kwa Chakwera pamene wina sai ndi ufufuzidwe kumunda kwa Chichola kunapezeka matumba aboma afetereza olera amene nthawi imene ese amagawidwa jaji anena kuti akusakafufuzidwe famendo wa MCP. Achimwendo banda atamangidwa anena kuti amene asazamangidwenso tazamveso kuti feyo amene wamangidwa basi chifando wa MCP ndi secretary general. Anyamata azikwanje atagwidwa anena kuti masuleti asazamveso kuti amangidwa ndi zigamulo zaje zimene zikutuluka. Ndeni ma MP basi muzekera muti zili bwino konzani malamulo tithane ndi majaji amene wawa IMCP wa kuti ziko lizenda bwino faziko stinga likonze faulo boma lipangechi awakutenga chileso tipangechi awakutenga ndi ziko lipanga bwa popeza ali ndi mphamvu panopa ndi Chakwera kuzera ku judiciary kuzera ku Kenyatta Nyerenda. Mulakatuli mwini Mumba Dickson Kasongo kuno ukasungu mukazafuna kundipha muzafike kuno kukasungu uchampa komanso munandilephera muli mboma. I'm sorry kuti simungandithe muli ku opposition. Mulakatuli mwini Mumba Dickson Kasongo from Kasungu cha Mamati Ewimbe. MCP si chipani koma ndikaguluka uchifwamba zigawenga zokupha anthu osalakwa.